indahnya alam, banyak cabai ikan hiu. Koko. Kami akhirnya nyampe di Paropo. Gimana rasanya Bang? Apa yang dialami sepanjang perjalanan? Terbayar. Capeknya kita dengan keindahan alam kayaknya setimpal lah dengan apa usaha kita untuk menuju kemari itu. Luar biasa. Indahnya Danau Toba, Paropo. Apa yang kita rasakan saat ini Bang? Sehingga kita memancing juga susah ini. Kemari ya. Bareng ini. Di mana? Banyak burung-burung ya. Itulah keindahan alam Danau Toba. Ini berada di seputaran keliling Danau Toba. Ini kabarnya Kabupaten Tenggiri ya, Pak ya? Semalam? Enggak? Kalau di besok-besok Karo. Ya. Katanya sini udah masuk Tenggiri. Karena memang Danau Toba ini mencakup beberapa kabupaten kota di Sumatera Utara, ya, baik Simalungun, kemudian Toba, Samosir, Taro, banyak, bahkan Bara ya. Bara kalau nggak salah masuk pasangan itu. Ya keliling. Kalau infonya Danau Toba ini dikelilingi naik speedboat itu bisa mencapai 2 hari baru bisa mengelilingi ini. Luar biasa luasnya. Beginilah keindahan alam karunia ilahi.
masak bubur dong, bubur kacang hijau. Hei, jam 2 malam kami terbangun. Ini gara-gara ada yang minta kopi nih. Udah ngopi belum? Belum. Hai guys, kami di sini lagi jam 2 malam, guys. Masih. Lagi. Hei, kalian melihat suasana malam Danau Toba saat ngasihkan. Ngantuk. Aduh. Biar ada tidur nih. Biar aja tidur. Yang ngerekam sini biar dialihkan. Ini mas, siapa ini yang ngerekam ini bertahu kalian? Bertahu. Ah. Boci. Center lah wajahnya. Pandang kan apa tuh? Itu dia. Arif Yusuf Hah? Arif Pokoknya malam ini, detik ini, momen yang tak akan pernah terlupakan sepanjang hidup. Oke. Parupu. Enggak parah apa sama sih nih. Kau sama-sama kan baru pengamu sama sih. enggak, apa ini karu. ini bilang sekarang ya? 5.000 kita. Hai guys, selamat pagi. Kita berkumpul lagi bersama kita di sini. Oke. Salam untuk roha. Kalian semua, ayo gabung sama kita. Sekarang ini kita berada di Parupu. Dan ini tanggal berapa? 23 ya? 23 kita nyampe kemarin. Sekarang sebentar lagi kita akan balik ke Medan karena kita sudah menikmati malam di sini. Angin yang sangat kencang yang membuat tenda kita serak. Ya. Kita juga mancing gagal, strike nggak dapat karena angin kencang. Badai. Iya. Mudah-mudahan kita bisa kemari lagi dengan mengajak kawan-kawan yang lain. Oke? Buat kawan-kawan yang lain jangan ya nanti ya. Nanti ya. Bye bye. Bye. Oh bukan ditanam sendiri. Tanam lah. Tanam. Nenek kita dulu yang nanam. Nenek kami. Ini berapa puluh tahun ini ya Bang Dani? Oh, udah lama, udah 60 tahun lebih. Dan ini di sini. Dan ini pakai musiman. Musiman. Lagi musim? Enggak, kayak enggak mahal. Lagian jadinya bukan berapa. Istilahnya enggak susah sebenarnya. Cuma 50%. Jadi ini enggak musim? Biasanya bulan berapa? Biasanya bulan tapi ini bulan 7 biar nggak banjir. Kalau banjir murah, nyampe kemana pun. Ini ke Medan buat nyampe Mangga dari sini. Oh, jadi wawancara jadinya ini ya? Iya. Nama itu siapa? Aduh, kok kayak nama aku. Nama apa? Munte juga lah ya. Oh. Yang ini dari mana rumahnya? Beda. Anak liar kan?
ceritanya ini. Untuk YouTube. YouTubers. Katanya itu ya, Dik ya. Nanti pula aku bentar dia. Katanya. Jadi mana tinggal? Saya Sini, ya? sini itu. Aku dulu udah pernah main film di siapa di Terus 7 di Bolang. Bolang. Udah pernah masuk Masuk kemari ya? di rumah kok syuting Terus 7. Itu ini udah pernah ikut Iya. acara si Bolang Trans 7. Petualang. Itu siapa petualang apa si Bolang? Bocah petualang. Bolong. Yang Bolang. ngapain Danau Toba ini ya? Ikan-ikan mas Iya. ya. Itu dapat di Banyak ya. Tuh. Kok jadi apaan pula ya foto ke situ ya? Katanya. Coba yang berpesta itu. Makanya lah ini yang berpesta sekarang. Hey, kembali lagi. Sekarang kita berada di apa ya? Perkebunan stroberi di Brastagi. Nggak bisa tukar ini, Pak. Boleh metik sendiri ini kata ibu. Ini. Boleh metik sendiri. Ya. Tapi lagi nggak musim. Seperti kapasan Tutup pohon. hijau itu. Pohon stroberi. Ya, seperti yang teman-teman lihat nih, ada beberapa stroberi yang ini masih berbunga, ada yang masih mentah. Seperti ini. Jadi bukan hanya ini, tapi di sana juga banyak tanaman stroberi seperti ini. Boleh dirasa. Kalau cocok main ke Brastagi, ke perkebunan stroberi. Jadi biasanya kalau kita berkunjung ke Brastagi, sebelum sampai itu singgah di Panatapan, karena memang suasana di sini sangat eksotis ya. Ada jurang, kawah terlihat. Ini kawah yang sangat curam. Suasana yang ada di Panatapan, sehingga setiap wisatawan yang hendak ke Brastagi itu pasti singgah di sini, melepaskan kepenatan, melihat indahnya alam dan jurang yang ada di bawah, sambil menikmati makan yang dikenal di sini adalah jagung bakar. Ya, jagung bakar ya? Iya. Ada lagi yang lain? Wajik ya, wajik. Jagung rebus. Wajik, jagung rebus, jagung bakar. Ya, jangan lupa singgah kemari kalau mau ke Brastagi.